ka video peal . pool konservi tunikala , terve tuup teravat sinepit terve tuup vä ? okei . ja piim . Davai . ta ei pea seda kõike ära jooma . peab küll . ei pea . aga miks ? okei , davai . okei , aga võta siis mina kinni ja läheb üks lonks . ja et oleks võetud . üks lonks tasub . jah . Davai . suutäis . noh , see ei ole midagi , see on ainult üks lonks . noh . Just do it . nagu Nike , noh , just do it . kuule , joo ruttu üks lonks , ma tahan aru , see haiseb liiga hullusti . mul läheb ka , noh . ta lendab kõige hullemast haiselt . mõnusad tükid on ka siin . no nii , läheb . üks , kaks , kolm . Läheb . kütsid ette , et keegi surub selle sulle sinna sisse . kuhu sisse ? kõrisse . sa ei taha teha . mõtle , kui keegi seda teeks . nüüd teed seda sama , et enda käega ja sul on palju parem . jaa . kuule , ma ütlen sulle nii palju lootuseks , et kui sa võtad praegu selle ühe lonksu , siis me saame kohe nagu normaalselt sööki sööma . ma ütlen , ma ei ole kõike ühest lase . Davai . sa pead peale sööki seda . Davai , kuule , saab video aega otsa varsti . see üks lonks peab video peale jääma . nina kinni ja näeme talle , sa ei tunne maitset , ma garanteerin sulle . tee ära , üks lonks , ainult üks lonks . ainult üks lonks . seda ei ole palju . nii , läks . Läks . sa tead , et sa pead seda tegema , nii et . tean , aga ma ei suuda . oota , tee , me tahame sööma minna . härra Mõru , palun jooge üks lonks nüüd . jumala eest . ma joon ise seda , kui sa ei joo varsti . ei , aga teeme diili , et kui sina jood , siis ma pean ka jooma . kui mina joon , tähendab , siis sa pead ka jooma kohe . nõus või ? okei . Davai . võta see peale siis . no niimoodi tehakse asju , poisid . oi , fuck . Davai , tee ruttu . tee . ole üldse nii hull , noh , ausalt ka . võta ruttu , seepärast et . ma ei mõtlen ka . mingi vers . Okay.